Ne ọ fo ne iye mwẹ. Ah, ah, mommy. Ẹghẹ ne uwa ya kọ, uwa gu iyuẹ guan, wa gu iyuẹ guan. Mẹ ọmwa, eh? A gu mẹ guan. Du wa mẹ wẹ wa gu guan na. Wẹ wa rhie mẹ fi evba ni nẹ wẹ ne a gu ẹgba ọghe iyuẹ, wẹ de call mẹ, u vbe rhie igho gu mwẹ, nothing, nothing. Eh? Any small thing wa tie, u ya gu iye mwẹ guan, ya gu iye mwẹ guan. Ovbi uwẹ mẹ hin, wẹ vbe gu mẹ guan. Ah. I ghi vbe khama wẹ ghi ya mu efo ne iye mwẹ ni gu iye mwẹ guan. Okay, ọ ma nian, ọ ma. Ẹ te mẹ gu wẹ guan na. Hẹn? Ọ ma, ọ ma. Wẹ ne I khama uwa wẹ iran rherhe ivie emwi rre. Ẹn, wa viọ emwi rre. Ii, akpọnmwẹ Osanobua o, wa viọ egusi rre. Ọ wa ma, ọni wẹ na wẹ gbe ovbi akọle iye ne u vbe gu iye guan. Ne iye mu wẹ na khian. Oduwa. Mo khian viọ nene emwi rre nian, ha? Ọ khian ma kuan khian vbe uke. Mẹ nọ na, eh? Ọ ma yọn nẹ, yọn nẹ, dede ọ khian viọ rre. Ọ ma, I ya khuẹ. Iye ya khuẹ na. Ha! I can't wait. I can't wait. Hey! Okay. Ọmọ mummy, wa ẹko, I love you. Bye bye, yo. Yeah, I love you too. Love you. Bye. Oduwa, ọsan yo sare. Ubu ne uwẹ na, ẹbu ẹ mu ye fo kpa. Wẹ, emwi ne a ru ẹsẹ, ke ne a ru ẹma sẹ, okhian ta. Unu wẹ gha de tai, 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 ọ de vbe akpẹdẹ. Gọe, mẹ na na miẹn wẹ kene mẹ wi mẹ re, u ma ro ni sẹ evba. Ọ ghe ya fẹfẹ, kene ọ sunu, kene ọ ma sunu, u a na mẹ ye. Eni khian vbe a rhie punishment ne ọ rrọọ. E punishment ne ọ rrọọ, ọ khian miẹn. U ma wan mwẹ gbo, ghe te u khian rhie evbare. Ghe te u khian ikun adu, e bread na ghẹ. I mu ye emwa. E bread na ghẹ. Khian rhie, a ma vbe agbẹnẹ nian. A vbe agbẹnẹ. Oduwa. Oduwa. Wa mẹ fẹtẹ gbe wọn. Ah. Mẹ ma, emwi ne ọ mu obọ ba lu wẹ vbe egbe wọn na, rhunmwuda imose nẹ. Erika ye. Oduwa, Erika ye. Uwẹ mose na. Imose nẹ. Imose nẹ. Ọ, inu gbẹdọ wa mọ ka ya. Enu si wa nẹ. Igbe no khian rhie. Khian rhie. Ama wẹ ne u si wu ke. Eh? Eh? So sexy. So sexy. Pick it, pick it, pick it. Go on. Gbagbe, stand up, stand up, stand up, stand up, stand up. Stand up, Dorie. Dorie. Gbagbe. Ọ ma ghi rhie. Oduwa. Oduwa. Ah? Oduwa. Ah? Inu pa esi. Oduwa is sexy. Inu su ọkọ, esu. Inu su ọkọ. Udẹghẹ. Udẹghẹ. Udẹghẹ, you need to get that way. On your back center. Pick it. Yeah. Back to center. Yeah, na. Inu da dia ba. Iwọ nu ye nia. Inu ye da bọ. E bread na. Wẹ riọ. Nu wẹ he riọ. E ya take a shot. Ah, man, this bread just fresh. Oh, well, now I love this bread. Oh my God, so painful. Oduwa. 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 Kẹkẹ ama nu yeye, a gha unu mwẹ na. A gha unu mwẹ na, Oduwa. Don't worry, yeah? Very soon. Okay, okay. See, very soon, as I dey massage, I will stand up so that you fit dey waka, yeah? See, I dey do the drum. See am, see am. Don't worry, you waka. Yeah. You'll be okay, yeah? Wetin be this one? Iye, ọna hi. Vbe a dẹghe na. Na you be Oduwa so, shey? Ẹhẹn, wetin happen? Na me dey your mommy husband wey dey abroad. He pay me why I dey come take care of her every evening. Since I dey come, I never see you. Yeah? Wetin you dey press for her leg? Na me dey treat her leg now. Oduwa. When you reach here, you no ask of me. Ah. Iye, anytime I come here, I no dey ask of you. Ina where? You wan fight me? You wan fight me? You carry person problem. Love wey dey talk for ground, you say, Oduwa. Oduwa, mu wẹ ro wa mẹ ye. Oduwa, oya, oya, come back. Take up. Carry am. Carry am. Odẹ ne ọ ma, a le ruẹ ne ọ mọ o. Oduwa ne ọ ma, o. Ena ne u ya. Hello. Hey, nurse, how are you? How is my mommy there? Is she okay? Oh, Oduwa fighting you. Oduwa fighting you. Hey, my sister, please, I'm very sorry. I don't know what to do about this girl. I don't know what is wrong with her. I'm sorry, please. I'm sorry. Please. Hey, what is this? My sister, I'm so sorry. I will talk to her. I will talk to her, please. I'm sorry, eh? Please. I will talk to her, please. So you take care of yourself, eh? I'm going to call Oduwa now. You take care of yourself. No, mẹ ra mẹ ghẹ, I rre edian. Oye, yo, wo, wo, da, no, wo. Nurse, ọ tie mwẹ ban. Ah, I rre owa, ẹ i na mu e fruit a di ye oko owa, ne I vbe do rhie ẹre owa na ni vbe, imẹ wa fian, imẹ suẹn na, I rre fo mwẹ ya kpe. I gha ru wẹ nọ, mẹ ghi te fo mu nian, e nurse ne ọ gba ghi ye mwẹ nọ. Vbe ọ ru, ọ wẹ Oduwa ghẹ ọ gu irẹn gbinna. Vbe Oduwa gha gu irẹn gbinna, Oduwa gha rhovbiẹ irẹn. Ah, irẹn sẹ evba iye mwẹ nọ, iye mwẹ ghẹ ọ ye sọnnọ sọnnọ. Ne irẹn khian egbe ne irẹn ru emwi nẹ, Oduwa na wa rre, ọ na wa sun irẹn na gu gbinna. Ah, I ma miẹn wẹ Oduwa na dẹ, ẹ i rẹn ọyọ ọmọ rre. A na wa miẹn Oduwa, ọ i wa rre ni vbe ẹdọba. Ah? A i miẹn egbe vbe iran. Hey, I mean, Oduwa. Anyway, na a tie Oduwa, na gu ẹre guan. I ma miẹn wẹ Oduwa na, Oduwa vbe ma, Oduwa vbe ma, Oduwa vbe ma. Ọvbokhan nọ, ọvbokhan nọ. A tie na gu ẹre guan. Ọkpa titi vbe Ẹdo, ẹdọba ghi ti jẹrẹ ẹvbo ebo. Ọ ma ra mwẹ. Ọ ma wẹ sẹ, ọ ma. A ra vbe rinmwian nurse wẹ nẹ ghẹ gue, you know? Ọ ma. A gu ẹre guan. Ọ ma da fọ gha bọ fian. Ọ ma gia la wa. Ẹ ni wọ gẹ. Ọ wẹ ta guọnọ rẹ do rre. Ya, ọ ni wẹ ko dia. A ma rre nẹ. Na rhie tutu ghẹ, ẹmwẹ Oduwa mi ma dẹ, I ma miẹn egbe ọmọ vberriọ ni dẹ. Ọ khian gbinna fo vbe okha. Ga la wa, ga la wa, ga. A rre nẹ. Oduwa gha gbe ne ọ rrie eko, a i gbe ne ọ kẹkẹ ode. I tell your pikin about wetin happen last time wey I come here, wey Oduwa fight me, wan come almost dey injure you. I tell them, so they say make I call you so that you follow them talk. Okay. So that you tell them with your mouth wetin dey happen to me. Though, make I call them. I go tell am everything. You do well, you do well, you do well. Hey. Hello. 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 Okay, I wan give Iye the phone now. Okay. Iye, take. Hello. Hello, you call. Egbe na kwan. Kọ ye. Igbera ima. Nurse khama mwẹ wẹ Oduwa ghẹ ọ gha gu uwa igbinna. Emwi mwẹ ẹmwata nọ, eghere nurse tama wẹ emwi mwẹ. Oduwa, ẹ ne kherhe emwi mwẹ, emwi ne ọ ya ma ọ miẹn vbe Nigeria vbe dia, ẹ ne kherhe emwi mwẹ. Ọghe ni wa tama wẹ ya de rriọ fẹfẹfẹ, ọghe nọ Oduwa, ọ yẹn yan mu mwẹ, ọ wẹ I gha ta ẹmwata ma wẹ, ọ wẹ irẹn poison mwẹ. Ẹmwata. Ọ mu ma na i tama mwẹ. Ọ wẹ irẹn poison mwẹ, wa ma yọ nọ, ọ wẹ irẹn yo gu ọghian vbe ovbi avbiẹ. Erriọ I ta sẹ Oduwa. Iye ọghe, ọ i mẹ ọ wẹ rhie chicken, I ma rhie chicken o. Oduwa rhie evbare mẹ. Ọni Oduwa. Ii. Oduwa wa hu egbe sẹ vberriọ nẹ. Oduwa gha i wa viọ uwa, ya rre fẹfẹfẹ, iran wa do a si esiga yan mwẹ vbe owa. Ke ikpia ke ikhuo iran wa viọ. Iran wa yo vbiẹ emwi ne tebe, tebe, tebe. Ekan kini Oduwa wa deba o. Oduwa le mẹ tọn mẹ. Ne nurse ya rre na, ẹ ọ ghi zẹ. Ne wa ya gie nurse rre ne ọ do gha gba ọghe mwẹ, ẹ ọ ghi zẹ o. Ẹmwata nọ, wa i wẹ ne I ta, I gha tama wẹ, I gha ta ẹmwata ma wẹ ba, Oduwa. Ekhọe ekhue egbe, ọ kede ru emwi ne ọ ta. A wẹ ma unu wẹ do vba mẹ vbe ẹmwẹ nunu. Ẹhẹn. Owẹ mwẹ ma nẹ, ọ gu mwẹ tọn mu nẹ, ọ gu mwẹ wa tọn mu nẹ. Enọsi ni wa hia, ọ gu iwinna gbe. Emwi mwẹ wẹ ẹse, wẹ ẹse. Oduwa mwẹ, emwi ne ọ gia ya ru. De uwa ghẹ i gele mu Oduwa gba ne ọ kpa yẹn ẹvbo nọ rre, vbe ọre. Ọkọ wa khian na họ, vbe igunda, egagi ne ọ deba vbe ẹvbo na, ẹ i re ne kherhe, egagi ne ọ wegbe. Iran i si ekoko nọkhua, iran i si ne kherhe. De ne ọ vbe ru ekoko nọkhua vbọ? Wẹ mẹ nọ koko nọkhua. Morocco vbe sika, iran wa si eya. Iran wa si eya ni mẹ. Ọnii nọ, Oduwa ma rẹn ne ọ wẹ ne u ya kpa o, ọ rhie video ọmọ ru isẹ o. Ena ya wẹ ne I wa tama wẹ ne nurse wa ta ne ẹmwata ne ọ gbe nurse ọnii. Ọ sẹ a na vbe rhie nurse a dee ne ọ miẹn na gba oghe wẹ. A rẹn ẹghẹ ọre ẹtin gba oghe wẹ. Ọ ma ye mu ne nurse. Ẹhẹn, ne I mu nẹ. Ọ ma. Hello. I will call you when I get home. Thank you, ma. Ẹhẹn, my sister. Thank you. Okay. Iye. Things wey I buy things for you. Things I leave them for house. Both money wey dem send for you. If I reach house, I go bring them. I wan go treat person, yeah? Okay. Okay. Take care of yourself. Hope you don eat. Yeah, I don eat. Thank you very much. Wẹ se mẹ. Wẹ se, thank you. Wẹ se, wẹ se, hẹn. Ọ vẹ la egbe nẹ. Ọ vẹ la egbe nẹ, Oduwa. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Ọkpa mọ. Wa i vbe họn na, ma zẹ miẹn emwi iran rhunmwuda, a i miẹn eke ne iran ti yo, ne iran wa rẹn emwi. Ọ ma mwẹ wa tie ma zẹ ọtẹn vbe avan i mu wegbe. Wa wi vbe ẹtin vbe asọn i kue yọ. Ọ gha fan ni, ọ ma ukpo mẹ sẹ vbe yọ. Ukpo mẹ sẹ vbe yọ rhunmwuda, a zẹ ne ọ ha mu ọtẹn vbe asọn. Ne ọ ha mu ogie ọmwa gie ọmwa fi fuẹn, pọ, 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 kpa. Wẹ ni ta na, ukpo mẹ sẹ vbe yọ. Asọn nọ. Ẹmwẹ, ọ rhie igho gun mwẹ, I yu ẹre igho gun mwẹ ne u rhie mẹ. Ọ rhie igho kẹ wẹ ebo rre ne u rhie mẹ. U ma rhie mẹ, emwi ọ na rhie. Ọ rhie igho kẹ wẹ. Ọ rhie igho gun mwẹ, ọ na wẹ ne I vbe ya de phone, ne I miẹn ya, ne I miẹn vbe ya gun mwẹ guan. Ẹ o, I ya hẹn mọ. Ọta ni ma vẹ mẹ ẹse. Ọ rhie igho guẹ, ọ rhie igho rre ne I rhie nuẹn, ọ wẹ ne I ya de phone nuẹn. Ọ rhie igho ru, ọ rhie igho rre ne u rhie mẹ. Ọ vbe ya de phone mẹ vbọ, ne ọ kẹ vbe ya de gbe yi. Erriọ miẹn vberriọ a, unu igho nọ na de phone nọ na rhie ni kẹ nuẹn. Ah, enene igho ima ọni ta kẹdọ a, rhunmwuda imẹ vbe ne a khama, ẹ tọn wẹ mu mwẹ o. Rhunmwuda egbe wẹ ya mẹ họn, ka kọ mẹ hin, imẹ vbe ne a tama wẹ, enene igho wi. Ẹdẹ uwẹ nẹ ne a kpe egbe mwẹ. Mi mẹ lare. Ọ wa ye ọmọ sunu egbe wẹ ya, wọ yan ti, wẹ yan ni wẹ. Wọ yan ni wẹ ni. Lare, owo mu fua. Ọ ma vbene u gele mu fua, wẹ tu gele mu igho ni fua ọ ma. Ọ ma mu fua na, wọ mu fua, ọ khian gha do ẹkun bọ pa. Ẹ tuaha! Mẹ wẹ nu bi. Ẹ tuaha! Wọ ni sisan ya wẹ a? Eh? Emwi kherhe ya ghe wẹ, iye mwẹ, iye mwẹ ya ghe. Ọ rhe da mwẹ wẹ, u ma kue ne I ya wẹ ẹbọ ne iran do rhie mwẹ cousin na, ọ da mwẹ. Then zezi wẹ gie abe ne ọ tọn ye uwa ro nian. Dẹ ẹbọ mwẹ vbene I ya ghe. Ugbe mọ bi, ugbe iye nọkhua bi. Awa. Awa, ugbe mọ bi. Ẹhẹ, a ye. Ẹ o, ukpọn na wa do fi ẹwẹrẹ yọ. Ọ ni ọnọ ẹ. A ma fi ẹwẹrẹ yọ egbe. Unu wa wa fi ododo. A tu wẹ rhie evba na. Iri evba ni, e nurse rre owa rre, imẹ i wẹ ne I tama uwẹ na ni. Eh? Ọ ne uwẹ ya ghi mẹ ne imẹ wu. Ọmọ ne imẹ yan egbe biẹ. Ẹ sẹtin ghe mwẹ vberriọ ni, rhunmwuda biẹ ọ ma biẹ khọ. Iju ẹ ne imẹ biẹ, ẹwu a gbo ẹ. Iwe ẹwu a gbo ẹ, fa la wẹ egbe. Oduwa, iwe fa la wẹ egbe, ọkpẹ nu keghi ya mẹ. Izẹ ye nẹ, e nurse ọre, iyu ẹ, ọ gie nurse ya dee. Ọ na do khuọ mwẹ, ọ na viọ ukpọn vbe erhuan mwẹ, bẹghe. Ọ na de evbare bun mwẹ. Emiliki, iwẹ hia mẹ si. Emwi okporo, emwi okporo mẹ la. Dẹ, e nurse ni ne ọ do fi ukpọn werriẹ ye egbe, ne ọ mu evbare guẹ. Ọ sọrri ẹre obọ nẹ. Ha! Oduwa, wa ye khẹ. Owẹ nurse ni gie ma mwẹ. Owẹ nurse ni gie ma mwẹ, ya rhie ọghọ gbọn na, wa chop arọ. Ya rhie ọghọ gbọn. Wa rhie ọghọ gbọn. Wa rhie ẹkpọn ghi. Ọdún ma wẹ khian. Uwẹ ọdọ. Wẹ wa ya. O, ikpọsẹti. Mi a gu ta kẹ. Ikpọsẹti kpagbe. Fiẹni, ọmọ na je na ikpọ. Te na elukuku. Wẹ, mẹ wẹ te elukuku. I gha kpagbe. You know, we are smelling. Ewe agbo ẹ. Ewe agbo wẹ a miẹn. Erhunmwu ni na mọ ne ọ khian lele wẹ. Vbene ọ vbe rhie wẹ, ọ ka rhie ẹjẹ wẹ khian vbe wẹ. Erriọ wẹ khian wẹ. Ọna irẹn erhunmwu nọ o, wa la wu o, wa gbe iye ye ẹse wo, wa la wo, wa gbe iye ye ẹse o, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ ne ogie, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ ne ọ koko mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ ne ọ mose o, iye mwẹ, iye rhie ẹvbo ebo, a na rhie Oduwa ye iye otọ o, ọ wẹ la ovbi mwẹ, gu mwẹ gba oghi iye mwẹ ko. Oduwa fi werriẹ, ta ghi wi iye kọ o. Oduwa ne ọmọ, la ọ kere vbe emwi dako. Rhunmwuda iye gha tie ẹbọ nọ ra, te ọ sẹ ọmwa egbe o. Iye gha tie ẹbọ nọ ra, te ọ sẹ ọmwa egbe wo. Evbene u mwẹ, erriọ wẹ khian wẹ o, ẹ i rẹn. Oduwa gha viọ emwa rrie owa, ọ do ya ru iye khọ. Kẹrẹ otiẹ Oduwa ne agberangbiri. Oduwa, ghẹ, a ru uwẹ wa gberangbiri vbe owa. Mummy, irẹn mwẹ ta. Iye mwẹ. Deghẹ mẹ vbe ya duọ ni na yi? Eh? Deghẹ mẹ ya duọ ni? U gha gu nurse gbinna, a do wa. Wẹ ọ ye ọvbokhan rre a? Ahan. Wẹ na gu nurse gbinna ẹ? Ẹnẹnẹ nurse ma gua guan sẹ, irẹn ma gua guan sẹ na, ọ sẹ na ro ye, I ma vbe fi ẹmwẹ o, I ma fi ẹmwẹ. Mẹ obọ na lele ọmwa gbinna, orhiọn rhie mẹ wua. Eh? A lu ẹwẹ mẹ hin. Okay, iran wa ba wẹ. Ah, nurse wa ba wẹ, u gu irẹn gbinna. I ma fi ọmwa rhọkpa ni, I ma fi ọmwa rhọkpa ni. Mummy, ne uwẹ na tie nurse ni, nurse do a gba oghẹ, mẹ rre evba ni. Ẹhẹn, ọnii ọ si ẹre ne uwẹ i na i gu ẹre gbinna, rhunmwuda irhiẹ ọwẹn ne ọ do a gba oghẹ ẹre. Uwẹ na i gu iran gbinna, ọnii ọ i mu uwẹ vbe ẹko na. Iyuẹ wa call wẹ ne wa to oghe, to, te ne otọ, te ne uhunmwu ma wẹ ne uwa yayi. E nurse u gha tie irẹn ni, a? I ma ha vberriọ ni, I ma te vbe rhọkpa vberriọ ni, I ma vbe ghe ya te egbe mwẹ vberriọ. I ma te vberriọ ni, iran gbe oghe ba mwẹ. U gha tie ẹre ni, a do wa. Ọ ma yọn nẹ, yọn nẹ. Ọ ma na wa ẹko bẹbẹ. Ọ ma, iran zẹkpẹ. Bye. Iye mwẹ. Ọmwa gha biẹ ọmọ nẹ, ọ gha ghẹ ese o. Otu ne iran lele, emwa ne iran gu mu obọ. Otu ne iran lele, ena fi ọmwa werriẹ o. Mẹ, ọmwa ma mu ẹki eke ne ọ si na report mẹ mẹ. Wa hẹn dia. Odẹ ne ọ ma, a le ruẹ ne ọmọ o. Ma vbe ghe wẹ, ẹ o, ugbẹn ke nurse ni, ne kwashiorkor wọrọ ni, ne ọ ye na mọ ni sickle lọghọ. Ha? Wẹ na report mẹ ma ji mẹ. Ṣé ẹmwẹ ya fẹfẹ ne uwa ta? Egbe uwa na bi. Egbe uwa nẹ. Iwe ni khama wẹ, e nurse ni. I ma na gbe yu aro ẹghẹ mẹ. I ma na gbe yu aro ẹghẹ mẹ ne ọ tu wa. Danmwẹ ọ. Igie ọkọ. Airport ọkpa ma rrie, ẹgẹ ma rrie evba. Ẹdẹdẹ airport wẹ ọkpa ma rrie, ẹgẹ wẹ ma rrie evba. Wẹ fo nẹ. Wẹ wa rrie ọgua fo, emwi iran ne uwẹ wa wẹ mẹ fẹfẹfẹ ọhọn nẹ. Wẹ sẹtin ye obọ gu imọ ne u sẹ. A deghẹ u ka ye obọ gu imọ ne uwẹ, ẹ te ye obọ gu imọ ne u sẹ. Ọmwa ne ọ rre ne ọ do gba ọghe mwẹ. Wẹ na lele ẹgbin na. Ne imẹ ghi gie uwẹ rẹn, I ju ẹre ya mwẹ. Wẹ ghi ọ si enu dẹgẹ nian, ọ si enu khian gie ọ fo, ọ wẹ fo. Wẹ ne imẹ wa wẹ. Wẹ imẹ ya tọtọ bi mẹ eva na khuo wẹ. A do wa. Uwẹ ti gbe mẹ. I ma hi ju obọ. Uwẹ ti gbe mẹ. Ọ wẹ fo ni. Mẹ te vbe a tọ àwọn ni ju ẹdọ mu ẹ, sokpan wẹ rhie ọ wẹ fo. Ne emwi ya mẹ fẹfẹ ne u ta mẹ wẹ. Ọnisa wẹ wẹ ne ta mẹ. Oh. Imẹ mọ a. Imẹ mọ a. Agudu wẹ. Ọmọdé tó gbẹ mẹ. Gẹ, wẹ ni lọ sí ẹ. Ẹ o, bí náà ṣe náà, wo ghi ẹ ti rhie, ẹ o yin wẹ iwe rẹ. Uwẹ Osanobua wẹ. Uwẹ, o ghi ẹ ti rhie, ẹ o yin wẹ iwe rẹ. Gẹ, wẹ a wa ma mọ ni, oyi uwẹ, abi wa bi oyi uwa na. Abi bi oyi uwa na, Osanobua ni ga ẹ rhie. Ku ẹmwẹ. Ẹ rhie. Ku ẹmwẹ. Ẹni wa da vbe yọ ma gbọ ma wẹ sẹ ti gbe. Mẹ nọ Oduwa. Mẹ nọ Oduwa di Oduga gẹ. Gogogo. Mẹ nọ. Oduga gẹ. Ọmọ ma. Ifun wẹ bu. Ara. Ifun mẹ wẹ yan ma. Iwa ara. Mẹ wẹ yan ma. Hey! Nẹ nọ ti a ya lẹ ne uwẹ vbe owa na nọ gba ghi mẹ. Wẹ i lẹ. U lẹ. U lẹ. Wẹ de wẹ gbẹdẹ wẹ a miẹn mẹ kpa gbe mẹ tota. Wẹ. Wẹ. Oduwa. Wẹ. Wẹ ne ya tọtọ mẹ na khuẹ. Ba bi ọ ye ti yan ti yan mọ na kọ mẹ na vbe premature. Ilu iyan ju ọmọ keke ro wi se ka mẹ wi. Gẹrẹ yan vbe ti ghi mose, u ye do a yan ma. So. Epa, dọmọ. Dọmọ. Dọmọ, sir. Ẹgbẹ́ ìwò la wa ti wẹ̀. Eni mu Oduwa. Wow, what a lovely name. La wa ti wẹ̀. Sagiọ ni. Sagiọ. Sagiọ the black jacket. Funny girl. Awo Sagiọ ni wa mi. Ofian wa tọ kpẹkpẹkpẹkpẹ. Iye wa mu jacket, iye wa mu jọ. Ọfọ fún wa. Ọfọ fi ma, but because of the environment, you know. I understand. Although me call mechanic me dey sha. Wa beg you, but you are so beautiful. Wẹ se, wẹ se, wẹ se. But you have to only take away for lunch, maybe tomorrow or next week, matter. Lunch. Yeah. Ọma, sokpan kpa nọ, ẹ vbe ya lele ladian, you know. Nana wẹ. Me, you know. Di jacket da mi wa like. Funny, babe. Ọ wa tie. 081. 081. 222. 222. 333. 333. 64. 64. Okay. Oduwa, right? Oduwa. Osagie the jean jacket. Ya ti wẹ. Ọma na wa ko ẹ. Koyo. Okay. Call. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ nọ koko mwẹ. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ nọ koko. Iye mwẹ. Ọ̀rọ̀ wa. Lọre dede dan. Akintaba. Ejẹ wẹ ro wa. Ne ọ miẹn ghe kọlọ, uwẹ ni kan gba khin wẹ ọ. Ejẹ wẹ ro wa ne u tie ni ma. A ma biẹ owa, erha vbe iye nọ, iran ma biẹ owa, iran nọ. Ẹ, iran ma biẹ ọtẹn iran nọ. I wa sẹ owa. Wa vbe wẹ ne kọ, wa i gha nẹ mwẹ, ọmọ obinu. Ude mu aro ka nọ ye okuta. Na to wẹ kọ. Ude va wẹ a, wẹ kọ, wa miẹn. Wa da va gua, du wa rọ wa. Uwa da va gua, wa du wa rọ wa. Ude va gua ne si. Uwẹ, uwẹ va gua wa. Ọna ẹ lo du. Ọ mẹ ife gbọnre na. Ọ mẹ ife gbọnre na. Ẹ, ọ ma nọ wa nọ wa. Wa si awa kia. Wa to kere nu gba sẹ na. Mẹ nọ fi ifo, ifo, ifo wẹ. Ọ ni sẹ kere nu. Ifo wa mẹ mẹ si. Ma dẹgẹ. Ma dẹgẹ. Ẹ kpọ nu tie mẹ si. Uwẹ ṣẹ wa rrie. Uwẹ rrie. Uwẹ ṣẹ wa. Ya mu japa. Uwẹ, uwẹ, uwẹ. Wa ẹ jẹ wa da. Wa ni ta. Ya da. Uwẹ da no kilo. Ẹ si ka wa si ma gbe wa ma ba. Ya ọkọ ni ta mẹ ọmẹ. Ọkọ ni Osanobua si ye. Ẹ dagbe, amọ ma ma tue. Ya pa. Die, die. Uwẹ mi na lẹ. Ẹ kọ fi ṣọkẹ ala wa gbe. Wẹ, ẹ kọ fi ṣọkẹ ala wa gbe. Ẹ wẹ, wa miẹn. Ẹ bá wẹ ni ẹ ya fa uwa. E Second Chronicles chapter 20. Evba ni ya fa uwa. Uwu wa khian gbe egbe, wa gha gu egbe khọn nẹ, wa i so vbe oyi amẹ. Rhunmwuda erriọ ka ye. Erriọ ka ye. Osanobua wọ khian miẹn mwẹ fa vbọ. Erriọ do wa ka ye o. Iran rọsẹ ne ọ lele khian, ọ mu ẹre. Ẹ wẹ rria. La wọ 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 khian miẹn mwẹ fa. Erriọ ọmọ ni ka ye. Erriọ ka ye. Mwẹ fa. Wẹ sẹ. Otu ne iran lele, emwa ne iran gu mu obọ. Otu ne iran lele, emwa ne fi ọmwa werriẹ o. Otu wa nọ mọ. Kọye, na vbe sẹ ye. Kọye. Ọ si etiẹ ni wẹ ni. Kpọnmwẹ. Kọye. Ọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, ọ ni. Wa rhie ma otu wa, wa fi rere, da wa gu ẹre gui, wa gu ẹre gui. Oduwa. Oduwa. Oduwa ne uwẹ do na, Oduwa ẹre owa. Ẹvbo ẹre owa. Oduwa ẹre owa. Ekita ya ya zọ owẹ mẹ ma, Oduwa ẹre owa. Ovbi mwẹ ne ọ rre abroad vbe odọ ni, ne ọ ye kẹzẹ vbe odọ. Ọmọ egia, nurse ne ọ do gha gba ọvbehe. Nurse nọ, irẹn ma mẹ nẹ, ukpugha, ọ wa vbe rre, ọ wa khian egbe ya, ọ wẹ mẹ, itẹn mu nẹ. Osa wẹ sẹ o. Kọ ye, ne wẹ wa ma nẹ, kọ. Ose. Ẹ wa. Ọmọ ne fi mwẹ fi otọ. Mẹ wẹ ne I khian ẹtin dẹ nọ, ọ wẹ a mẹ wọn nọ. Pẹsi, Pẹsi ẹkan. Okhuo nọ rre ba kiẹ. Ẹ, de na, ọni khian vbe yan wa bọ, ne a rre kpa. Ọmọ na, ẹ i yọ biẹ na. Ẹ i yọ biẹ na. Iye nọ, iye nọ na nọ khuo vbe owa na, ọ ghi kode ra. Ẹ kode ra iye nọ. Nana ni wẹ, Oduwa wa rhie fi yọ wọ isẹ. Ah, ye kọ. Ye rẹ. Uwẹ sẹ mwẹ. Mẹ wa kpọ, uwẹ sẹ. Ọmwa wọn na dẹ, ọ wa fi. Ọna ma, ọ ma kọlọ mẹ gbe nẹ. Ọ ma vbe rre. Ẹ, ya, àwọn ọmọ jẹjẹ gbe. Ẹ, a dẹ mẹ. Ọ gha zẹ kọmwẹ, kọmwẹ, kọmwẹ. Oduwa, Oduwa ni wẹ ne, ọ na wẹ ni to ghe. Ọ wẹ ne I khama iye wẹ, ighẹ, erhi chicken mẹ ghi wa rhie chicken. Oduwa ma lẹ vba, na ma wẹ te ọ khian rhie fridge yọ, ọ ma wẹ chicken. Ọ i khian tama mwẹ, ọ wẹ iran ya, a i fi phone, ọ wẹ iran ya dẹ ne ọ ma wo bu. E chicken ne ọ wọ ke ne ọ ma wọ mẹ, ma miẹn vbene a guan na. Ọ ghẹ ni, wa vbe mwẹ vbe ọ sẹ, vbene I kie nọ. Ojú wa mi, ojú wa mi, wẹ sẹ, ọmọ mi, wẹ sẹ, kọ. Ni wọn, wẹ sẹ, wẹ sẹ, kọ. Ọma o, kọ. Àwọn ìwà. Iyo, what is it looking of here? Mẹ tie tete, mẹ tie tete. Ọma sẹ. Ọre ka mẹ sẹ. Ẹ, ọ, ẹrẹ ọse ọre. Ẹ, ọ ghi dọna ni mẹ na. Oduwa iye vbe isoso wọn nọ. Ọ rhie ye obọ, ọ wẹ, nyunyu, ọ ya. Ah. Ah. Ọ ma. Sokpan obọ mwẹ gha de khin, ọ do rinmwian iran. Ẹ i khian na ya bọ vbe ẹre. Asẹn mwẹ ọ khian lele, ọ lele rhie akpọnmwẹ vbe, vbe ẹvbo nene ọ rhie. Emwi ne ọ ru mwẹ, ọ wegbe. Ke iran ghi gbe sa ẹre, ne iran gba ye ovbi etebetebe lele ọre khian. Oduwa, Oduwa. Ikpọn Osa ne ovbi mwẹ ni, agbọn gha ma ruẹ Ikpọn Osa, ẹre ne so dẹ, ọ si ọre, ọ do aro, ọ do na ni. Iye ẹse o, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ ne ogie. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ ne ọkoko mwẹ. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ ne ọmọsẹ o. Iye mwẹ, iye mwẹ wẹ ko. Wẹ kere ra je, ma ka bọ, ka bọ gọ mi na. So, ma ka bọ ẹwẹ, ẹwẹ do je nẹ. Ah, really? Ẹwẹ do je nẹ. You never told me. Okay, no wonder. No wonder. Ọmọ, stay kere tia. Yes. Oh, that's good. That's good. Mo wẹ ikhuo e, ibẹ ne yo. Everybody ya mo la dia re. Right. So, we tell am for the few time now, we can't see it. Not really. You can't talk about me for the Understand? In that case, I'll come and check. Okay, no problem. If you know what, you only know yourself. Are you serious? Yes, now. Okay. Oduwa gha viọ emwa rrie owa, ọ do ya ru iyeke. Ena ma, ena ma yeye. Kọye. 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 Your boyfriend you na. Kọye. Kọye. Ẹ ye. Ẹ ye. I na wẹ ne ọ khẹke nọ ni do miẹn wẹ. Dọ gu mwẹ guan ever since. Is every moment na I miẹn chance. I na wẹ ọ khẹke na ya wa do miẹn. Rhunmwuda a wẹ wẹ ne ọ kọn vbe ọre ọmwẹ na. I na wẹ ne ọ khẹke nọ. Ọ vbe do, ni vbe do rẹn wẹ ne u miẹn na vbe rẹn ke nọ vbe yo vbe na ẹre owa. Uwẹ sẹ mwẹ. Ọmọ ne ọ ne egbe okhin. Uwẹ ne egbe, u na vbe wẹ ọmwa ẹ ọ yan. Rhunmwuda ọmwa ọ yan ne ọ yan kitiko. Uwẹ sẹ mwẹ. Ọ ma i tota. Ya, eya na tota ima igho e. Ah, tota. Ọ ma mwẹ, uwẹ sẹ. Ọmọ nọ, ọmọ ne u sobọ mu na, ọmọ nọ, your brother yi sẹ. Ire nọ kpọrọ vbe ta vbe wa sia mẹ. Ọmọ miẹn na, ọmọ uyinmwẹ ẹgba, abiọ ẹsẹ ta koko ẹse. Uwẹ sẹ. Ta your brother yi sẹ, ẹ gie fuẹ. Wọn, kọ mwẹ, kọ mwẹ. Ọmọ ye. Ije la ọ, ujọ na ya vbe di mọti nẹ. Wa biere ne u gu mwẹ gu ẹdẹ yi. Mo lele ẹdẹ nian. Iya. Oye. Oye, ujọ na ya. Oye. Iya na. Iye kere na. Iya ba, iya ba. Oye. Ọ wa je vbe na mi o dọ. Hello. Osanobua Oduwa. Ọna okpia mu o, ọ miẹn mu. Ọmọ ọkọ emu nẹ. Vbene imẹ vbe Oduwa khan, ẹ tọ hanmwa. Ọ ye ọmọ ne egbe eva kue. Hey, ọmọ ẹyẹn vbe uhunmwu. Ọmọ ẹyẹn vbe uhunmwu. Ew! Iye do, Oduwa. Ọsọ ni okpia o, ọsọ. Igho na. Iriọ, ighẹ rhia ekpa. Igho na, iye wa wẹ nẹ, uvu ekpogho kpogho, iye a rhie eyi. Iye wa tọn, eva, eva, iye ye wa ye kẹn ọba ya, mo ba ẹn. A gha ghi miẹn ghe emwi ne na je gue ma gia je fi yi. I wa la owa. Ighẹ, I wẹ, igho wẹ o. Ighẹ rhia ekpa. Oduwa. Ọ miẹn ọdọ ne ọ muẹn, ọ mu ye owa. O, egbe wa wọ nẹ, ya, ọ vbe na tua gbe. Iye ti khian rrie owa. Ah, wẹ ti khian rrie owa. Ke ma su owa. Ọ vbe na tua gbe, ma nọ vbe do rhie avbe skin wa. Ije vbe ita na nian. Igho ne u mu mẹ a rrie owa. Ah, oh my God. Ke ma vbe su owa, I vbe mu wẹ. O ma ru mu mẹ a. No, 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 ya mu wẹ. Okay, oh baby. Okay. Oh baby, oh baby. Ẹ mu mẹ gbọtọ. Oh baby, oh baby, oh baby, oh baby. Wa ghẹ ru iyeke, wa ghẹ tie ẹbọ nẹ, wa ghẹ mu ẹgbotọ o, eke ne emwa vbe ye o. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ ne ogie mwẹ, iye mwẹ. Ẹ wa gu mwẹ, ẹ dede ni nọ ma ma mẹ, ẹ? Wẹ na wa kpan wa, ọ do tota ya bi ba ẹvbo. Abeg, gbe wa wọ mwẹ, na wa rhie ikun, na wa kpan wa rhie. Ọ ya wẹ ne I wa lele vbene ọ ya guan anyhow. I wa gbe o. Dennis, uwa ma miẹn uwa. Sokpan, ede wẹ na wẹ vbe. Eh? Ọ rhie ma wẹ emwi ne ọ rhie, ẹyuẹ ne ọ khuan ni wa so. So, da mẹ kẹ wẹ ka ya rhie snapper dẹ. Rhie snapper yọ wa yọ. Ọ se, ọ se mwẹ, se mwẹ. Mẹ a tama uwẹ vbe ọ sunu vbe ẹdọ. Ẹdẹ ne uwa vbe ẹse vbe wẹ ne I rhie snapper ye tiri a. I ghi da wọn. Iran na wa ni a zẹ na. A ma wọn. Vbene ọ lẹko kpa miẹn miẹn sẹ. Ọ ma wọn. Mẹ wa khama uwẹ iji mẹ nọkhua ni gha zẹ. I ma khama wẹ, ọ deghẹ emwi ne ọ rra wan. Ọ ye na miẹn wa hẹn wẹ I rhie emwi yọ, ma vbe wọn vbene ọ lẹkẹ. Imẹ ba ne sugar yọ, vbene imẹ wa ya re ya kpakpẹ yọ. Vbene ọ je na na, ọ lẹkẹ Pepsi. Vbene ọ wa. Wẹ ni vbe ye Pepsi a try. Ẹdẹrẹ ọni ọ wẹ nọ rhie ni, ẹ na do nẹ na wẹ. Dẹ gbọ ya wan, wẹ, ọ gu miẹn okhuo ya dẹ ni o. Ọ wa ru sẹ, ọ wẹ, ọ mẹ dọkpa ni mẹ ku wẹ to ghe. Ọ na wẹ ya de chicken ọ ma wo gi. Dede ne u vbe ya wẹ chicken na. Baby, I ya wẹ nene. You understand? Ẹ gbogbo, me I wa look. Come here now. I'll use Pepsi. She need Pepsi. She need Pepsi. Pepsi dey sweet. I'll use am for her. That is not. Oduwa na ma lanu bi werriẹ o. Ọmọ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ oye, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ nọ koko mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Hello? Kọje, ẹrẹ igbo ẹ o. Ah? Oduwa, ọ mu ẹko. Ẹhẹn. Mẹ rẹn ọna khian kiekie ẹre. I wa rẹn ọna khian kiekie ẹre. Ah? Ẹ die owa ya, ẹ rre otọ ya die ukhunmwu ya. Ọ ma, ọkhọ ne ọ ya mu ẹko, ọ ma kan mwẹ. Rhunmwuda, I ma gie Oduwa ne ọ ya mu ẹko. I ma gie ne ọ ya mu ẹko. A ye ọwẹrẹ iti mẹ, khama mẹ Oduwa mu ẹko. Vbọ na kpẹn ni? Ọ ma dẹ kan mwẹ yeye, irẹn wa rẹn, irẹn wa rẹn, sisọ rhie owa ọdọ, vbene ọ khian, ọ ma kan mwẹ. Iye ra mwẹ. Ọ ma ye irẹn nẹ, ọ ma dẹ kan mwẹ yeye. Oduwa wa iwinna ne ọ ye. Iran, ọ wẹ uda ẹ tie mwẹ, ọ ma khian zẹkpẹ. Oduwa wa iwinna ne ọ wa muẹn. Bye bye yo. Bye. Mẹ nọ, avbe wẹ nọ. U mwẹ ke rhie na. Igho ni nọ wẹ vbe mọ na rhie mẹ. U mwẹ ke rhie. Vbọ sunu? Vbọ vbe khin? Igho ni nọ wẹ rhie mẹ nẹ. Oku igho ne u nọ mẹ, igho ne u nọ mẹ. Last week, I na igho rhie nọ, I gave you 50,000. Last week, I na kpa nọ. Okay, we go to 50,000 there from last week till now. Wẹ mẹ wẹ, ijo ẹkpo ni ẹkẹ, eni ka mu nu ya, 1 minute ya vbe rriọ na, 2 minutes ya vbe rriọ na, ẹkpo ni ẹkẹ khin, unu yẹn ka, 50,000 fo nẹ. Ọ wa fo nẹ. That people clap for yourself. Obọ ni guẹ. One. Gbọmọ na bọ. U ma he kun igho dẹ ọse ne na ya. Ọse yu ẹgbe na. Wa kun igho nẹ, wa hẹn vbene a ya use igho ẹ. I wa rhie 50,000 nẹ last week. U wa, ọ wa fo nẹ vbe na. You think I'm blocking money? Who are waiting me call you? Ọni ma ka. Ye de mẹ gẹ ne nonsense na, bu mẹ gbe ra mi. Ọni ma ka, ẹ ma na rhie igho ni mẹ na, ma na ke wẹ ni. U ma rhie igho ni mẹ na, u mẹ ke nu ye. Dayọ, dayọ, dayọ. Vbe Mary gha hanmwa ne Jesus. Vbe ọ gha hanmwa Jesus, ọ ma tuẹ ẹbọ na da Joseph. Ma ọ ma tuẹ ẹdẹ, ẹ wọ ja vbe nọ ama, u ghi a bi Jesu a. Jesu biẹ a biẹ. Nọ si mi Jesu biẹ a biẹ. Ẹ wa biẹ. Nọ si mi Jesu, ẹ mi a biẹ. Ọ ma wẹ iwẹ vbene u biẹ a wẹ, because now mẹ ghi mẹ wẹ, ọ wa yo mu mẹ ya drop to ọdọ ijuẹ nọkhua. Ọkhua drop you where I met you. Then I go nonsense. Yes. Iye do ya wẹ na ha ma na a mu ẹko ma, ẹ i mẹ na mu ẹko ma. Fine, mẹ ma vbe tin na, but I've catered for you. What else you want me to do? Ikpe kpe wọn ba mu ama mẹ a. Wẹ kẹta vbe na, wẹ kẹta vbe na, kẹta. Wọ́n wa, imu wẹ ni yeke. A di o, imu wẹ, a te imu wẹ. What when you ni ma wu? I need the kẹtation today. Wẹ kẹta mẹ vbe na. Ẹ, ya kọ ni kẹta, wọ́n kí mẹ imo bọ̀bọ̀. Ọmwa gha biẹ ọmọ nẹ, ọ gha ghẹ ese o. Otu ne iran lele, emwa ne iran gu mu obọ. Otu ne iran lele. Let me go and talk about work, mom. You know how I suffer to make my money? If you wait, have you ever made 1,000 naira before? Well, I make you go the one and the use of money. I gave you 50,000 last week here, and here you are complaining again. Okay, I agree me wa. Last week you were now back here. 50,000 for me. Mate, mate, wa ga ma, Jesus Christ wa ma. Mary wa ga me Jesus. Joseph, your ma, ma to bona. Ọ ma spend in there. You come on there. You come on there. I want to marry go the man na. You pere. Báwo wo yóò sálọ bọ́ àyè? Tẹ́tẹ́ gbé ọpa, o ma understand me now. Ẹ kí ẹ, ìhànmá, the other day, ìmúwẹ̀ bí yeke. Wá wẹ́ ni irú nù ẹ́. I have done everything you want me to do. Now money, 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 money. Eke na mi na ye ye fún wa. Mi a ke, ẹ ni o mú mẹ́. Rami, ọsì, baby, you are offending me o. Wa yo mú mẹ́, ya ho nu ẹ́. Ya ho nu ẹ́. Iye, ọlẹ, ya wa kọlu ṣe mẹ, ya kọlẹ ọjọ gbogbo. Hi, Tio. Oduwa. Hello, mommy. Hello, Oduwa, what happened? Mommy, ikpakhian mwẹ nọ, ọkpẹni ẹmwẹ na, uwa mwẹ nọ. Iran nọ igho ne ọ rhie igho mẹ, wẹ kpọlọ ẹkẹ unu irẹn ka. Ọ wẹ irẹn rhie 50,000 mẹ last week, irẹn rhie igho mẹ vbe na. Ẹhẹn. De nọ I kan mwẹ yọ, mẹ ọ mu ẹko nuẹn ra? Mẹ gie uwẹ ne uwẹ ya mu ẹko a, I gie uwẹ ne u na rrie owa ọdọ a? Esu rhie ruẹ ghi do uwa, u ma ye school, u na ya mu ẹko, ugbẹn ọdọ wa rọnmwẹ. Wẹ ne ọ do a tie mwẹ. Ẹ, mommy, ma da mwẹ ne ọdọ. Ghẹ, u na dẹgbe tie la ni mwẹ na. Ghẹ, I wa yi lẹ, emwi ne ọ kan wẹ, ọ ma dẹgbe kan mwẹ. Wẹ rẹn ikha ya. Wa dẹgbe tie la ni mwẹ, wa miẹn emwi a ru wẹ. Wa dẹgbe tie la ni mwẹ, ọmọ dan. Hẹ, I na khian ọmọ dan ni. Ya, okpia ọmọ ẹko na. Wa dẹgbe tie la mwẹ ọ. Sa kọ na mwẹ, ọ jọ nọ mwẹ ya. Mommy la, mommy la, mommy la, ẹ yọ, mi wẹ hi, Oduwa. I vbe fi kọyọ, I vbe fi kọyọ mwẹ ọ. Osanobua o. Iye o, iye o, Osanobua, mi ya do ma na, mi ya do ma na. Emwi ya na ru khọ, odaro ọrriẹ o. Emwi ne uwẹ ya wa be vbe ikun vbe, ọ khẹ wẹ vbe odaro. Wẹ na wẹ na gie wa mwẹ, esu gie wẹ yọ, ọ ma gu ẹre yo. Osanobua wẹ sẹ ghi mọmọ vbe, ọ kpa mọ. Ma kan mwẹ ne ọ mu owa, wa dẹgbe tie la ni. Wa ghẹ wi iye khọ, wa ghẹ tie ẹbọ nẹ, wa ghẹ mu ẹgbe otọ o, eke ne emwa vbe ye o. Iye mwẹ ne ovbi mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye Iye, uwia ye. Uwia o, iye. Ẹmwata. Gbagbe. Gbagbe ma wọ. Do wa rre. Do wa rre. Erriọ iran kele kha, ne uwa ta, iran ya gbe ta wẹ, ọvbokhan mwẹ ọta isa rriọ, ọ miẹn ẹmwẹ rhie ebe. Erriọ mẹ ghẹ. U bẹghe vbene uwa ye guẹ. Kpagbe, kpagbe, vbe Osanobua diguẹ na, kpagbe, kpagbe, kpagbe. I wẹ ne u kpagbe. Kpagbe, Osanobua diguẹ na, u kpagbe diguẹ. Iye na, ọ ya bu mwẹ o. Awọ mwẹ ma gie gbe ọghọ mwẹ vbe owa o. Awọ mwẹ nọ mwẹ nẹ na, ọkpọ ma dia o. Iye na, awọ mwẹ ya bu mwẹ. Khian wẹ eva. Ọ khian wa nu gu ẹdẹ. Dame, ọ khian wa nu. Deghẹ wẹ khọ mu ẹgie azin. Ah, vbene uwa rre na, na da ma vbe. Ọ yo ya mẹ, egbe oya mu ya mẹ. Igho ma vbe ya mẹ. Iwẹ ne iran kie ẹkita ni nọ ye vbe na vbe lion ni nọ, ne iran kie urhe nọ, nọ do rriọ. Enọsi. Ẹ ọ ghi zẹ vbe. Gele vbe ni so dẹ. Vbene Jerusalem a rhie ye dia. Na wa nu ghe nẹ sẹ. Na o. Do wa rre. Iye la ọ ya bọ. Do wa. Iye la ọ ya bọ mwẹ o. Iye ya bọ mwẹ. Iye la ọ ya bọ mwẹ. Ya mẹ ve, ya mẹ ve ni wẹ, da mẹ họ. Lare, ghẹmwẹ, ghẹmwẹ. Wẹ khian wa na, wẹ ye bọ. Wẹ na fiẹ. Ivbi esasa ruẹ ne uwa gba lẹ wẹ le to lele ore khian, u na viọ iran do ya yo ya. U bẹghe ẹvbo, ọ na gbe vbe iyi ma Jesu hu. U na yi iye si wọn nu. Ẹni gbẹrẹ lẹ. Iye la wo wo, iye la wo wo. Wẹ sẹ ye o, wẹ sẹ ye. Emwi ne ọ ye mwẹ vbe aro na ghi kọ na, ẹko rrọọ wẹ. Ah! Osa wẹ sẹ. Akin lọ wa. Akpọ ọmọ dan mẹ gbẹgbe la wa. Wa lele ne okpia ne ọ ma miẹn utala wẹ dẹrriẹ ye ẹkun. Ọ kakabọ da, ọ da, ọ ma ne ọ lẹ gha rrie owa, ọ tobọ rrie owa ẹkhuẹ. Emwi ọ ye. How your body? Your body don dey fine now, abi? You never see me since o, 'cause I dey find house. Your pikin for abroad, they send me money. My daughter? Yes, your daughter. See, they send me money, ma dey find house. Make you pack close to me. So I don see the house. Na their house na me I dey arrange. My house? Where your room dey, ma? Pack your things so that Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mama, no worry, everything go dey okay. For me? Yes, yes. Go, come go show me your room. Ma arrange things. Excuse me. No. Things dey okay for you now, yeah? Thank you. Thank you very much. I appreciate. Thank you. Thank you. Yeah. Vbene u mwẹ o, erriọ owẹ khian wẹ. CP, where you are? Wetin dey happen? Where man go now? Wetin dey happen? Your boy loyal o. Loyal, you know. Ah, also know you, chairman. What's now? This life, everyone na when e back na. Person wey dey understand. I wanna maybe offend you when we get to now. Well, I'm not about offend you. Igbo man. Kina. Understand? Egbe matter na, egbe matter na. What the reason? Na you mumu. See our mate wey be say The guy that finish school, all of them. Nọ ladian university, ladian university. Nọ wẹ winna, ọ guẹ nọ rhie egbe. We just dey street, doing nothing. Na legit na, ma ba ni, ma vbe wẹ. Eh? Ma vbe wẹ. Okay, imagine. Yesterday, de Osanobua ne ọ mudia mẹ, police bin don gbab me. Police, avbe SARS. Serious? My brother, I tell you, avbe SARS te gbab mẹ, de Osanobua, mẹ ghi sẹtin escape iran, mẹ na reach church, mẹ na wait. SARS for that matter. Wa họn na wẹ ba na, go ni aro. One man say. Mẹ ghi sunu wa, my brother, I na you go. All these things no be life. Life is, man. Let's just try and turn a new leaf and make sure. Hey, my brother, so, no be wahala, na me call the shot, na me used to cut the shot. You understand? Na me call the shot, and na me used to cut the shot. You understand? So now, you know, let me go and look for something better doing. Wale, Wale, just make yourself useful, you understand? Yeah, man, money that we put. That guy move, he no tell us. That's to tell you where there's no trust anymore. Monsoon, just, you guys should look for something we make money. Egbe na te wa. Awa, awa, gra, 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 gra. Esi wa reserve area. Wa, iye mwẹ. Ya wa, ya wa, my brother.